Hello, my name is Arlington Carpintero. I am 14 years old. I live in Barranquilla and study radiology. Buenas, en el día de hoy vamos a dar explicación al punto 1, como nos pide la guía. Entonces, la primera ejercicio a hacer es este que vemos aquí, que nos dice escribir la proposición propuesta en lenguaje natural. Entonces nos dan el lenguaje simbólico. Debemos tener en cuenta este cuadrito que nos dice lenguaje natural, lenguaje simbólico y el nombre en pensamiento lógico. Entonces evidenciamos que aquí tenemos, aquí tenemos un símbolo de conjunción y aquí tenemos uno de bicondicional. Entonces, dando que P sería el sistema de servicio social unadista, es una mirada de la UNAD para formar profesionales humanistas. Esto significa la conjunción, se significa I. Colocamos aquí la I, nos dice que Q es la UNAD está comprometida con los problemas sociales. La UNAD está comprometida con los problemas sociales. Símbolo bicondicional, que significa sí y solo sí. Entonces, sí, solo sí. Nos dice que viene la R, que significa la UNAD es la primera mega universidad del país. Sí, solo sí, la universidad. La UNAD es la primera mega universidad del país. Esto dando respuesta al primer punto del ejercicio número 1. Seguimos con la siguiente. Generar una tabla de verdad manualmente a partir del lenguaje simbólico y determinar el resultado y determinar si el resultado es una tautología, contingencia o contradicción. Para esto debemos irnos a los cuadros, saber qué es una tautología, donde aquí no los explica, qué es una contradicción o qué es una contingencia, y tener en cuenta este cuadro de ejemplo, que así es como se va a hacer el cuadro de verdad manual. Entonces, seguimos acá, como podemos evidenciar en la imagen, tenemos nuestro cuadro manual. ¿Cómo se hace el cuadro? Tenemos 3 proposiciones simples, la P, la Q y la R. Eso, con esta información vamos a hacer el cuadro. Entonces, ¿cómo sabemos cuántas filas son? N elevado a la 3, porque tenemos 3 proposiciones. Entonces sería 2 por 2 por 2 igual 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Iniciamos como son 8. Hacemos 4 verdaderas, 4 falsas. En la Q hacemos 2 verdaderas, 2 falsas, 2 verdaderas, 2 falsas. En R, verdadera, falsa, verdadera, falsa, verdadera, falsa, verdadera, falsa. Nos vamos a la siguiente columna. Entonces vemos que tenemos un símbolo de conjunción. Entonces nos vamos acá al cuadro para ver qué nos dice el símbolo de conjunción. Nos dice que cuando P y Q, nos dice que cuando hay 2 verdaderas es verdadera, cuando hay verdadera es falsa, es falsa, cuando hay falsa verdadera es falsa, y cuando hay falso falso es falso. Solamente se mantiene el valor verdadero cuando ambos son verdaderos. Con base a esto nos vamos acá y llenamos esta columna. Entonces solo tenemos verdadero cuando ambas son verdaderas. Entonces P y Q, verdadero, verdadero, da verdadero, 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 da verdadero, y los demás verdadero, falso, falso, verdadero, falso, verdadero, las demás darían falso.
Seguimos con la siguiente columna, el cual nos arroja como verdadero, falso, falso, verdadero, falso, falso, verdadero, falso, verdadero, terminando así nuestra tabla de verdad manual. Nos vamos para el simulador lógico de la UNAD y realizamos la tabla para verificar si la que hicimos manual está correctamente. Aquí tenemos efectivamente validando, comparando las dos tablas, tienen similitudes, son idénticas, lo que quiere decir que está muy bien el trabajo. Esto ha sido todo el punto 1. Muchas gracias por su atención.